Uważam, że mieliśmy szansę do utraty bramki. Wytrzymaliśmy pierwszą połowę. Umiejętności dyspozycji wystarczyło na tyle, aby jeszcze mieć nadzieję w 60 minucie. Natomiast nie mogę mieć pretensji do zespołu, że przegrał w Krakowie. Chociaż zastanawiam się, że tak wielu zawodników dzisiaj nie grało na swoim normalnym poziomie. Była po prostu przestraszona. Tym bardziej, że Wisła nie grała jakiegoś wspaniałego meczu i można było piłkarsko podjąć rękawice i pograć. Z pewnością stwarzając lepsze widowisko dla widzów. Ponieważ miałem do dyspozycji tych zawodników, których wystąpili na boisku, dywagacje, dlaczego grał ten czy tamten, nie mają absolutnie sensu. Tym bardziej, że od pewnego czasu jakość tej drużyny, jakość gry zawodników przestała być łańcuchem. Jest on przerwany w kilku miejscach. Wszystkim z powodu tego, że nie tak sobie wyobrażałem jeszcze w grudniu pierwszą 11 do Chatowa. A wiadomo, że jak łańcuch jest w kilku miejscach przerwany, to nie jest łańcuch. Dziękuję bardzo.